Hello guys, welcome back to my channel. Hingga dati. Hingke tini ke town o thangsinai. Siyari bo lolo. Marang suka kuchuma chungya ko. Lengkha, lengkha. Tokhe ready wngwi paijak. Montoni kwlangma. Mana, mana, mana. Nagari, dati ora, nara. Kuk, nga dati. Nga dati. Tau sida. Anaro phaibedek ni. Anaro phaibedek. Oh, ama ni. Anaro phadek ni dati. Dati, tete hindan. Dati, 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 dati. Uma, phirok phaipina. Thangsi nogo, nogo. Nogo thangsi thani. Phaya yang ta. Yang phaya ta. Ang bamliya tai. Pailiya. Hao nokho ka. Taro sida. Ai ni. Tata. He, tlang ni punara phan di. Nga ta la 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 la. Tlang maya, tlang maya, tlang maya. Tlang liya no no. Tlang liya. Tlang ya. Tlang ya. Tlang ya. Tata. Tang sida. Ang ler chakha, ang bag rok sma naya kho. Lohliya? Ha? Lohliya de. Nang lohliya de. Ai, ani dare school than ler chakha. Tar sida. Iko torok didi nana bai. Hey, no. No, no. Yeah. Thaiman. Phari. Hangsi than nana bai. Phari. Bere, bere, than nana bai. Ani. Ai. Nate. Hai se nai gidi mo se. Ang kuchung mana ta. Bere, bere, nani kuchung mana ta. Nare, ang kut nai gina. Silir khana la kung te. Oi, hindi. Hangkang. Hangkang. Sisla bare, sisla bare. Yan hala. Yorara. Taro de. Kut na gana. Yoi. Thumui di je. Hare, torok phaisi de. Tatani, tatani. Rosajak tong na. Beng thana sa. Beng thana. Kum beng pek pek he. Bazar o sokphai balok sokha dol no naisingwi tongo, just phailang, just phailang. Thangwi paikha ang thangkha ang gari kaisa kaham khe bishal rok se light ang. Ta thangkha koman khe thangnai hinwi sajak hwnkhe naisingwi tongo. Sele sokha. Ten tene. Kwsrang tak sama musugo. Ang sana bagwi de sa. O ma, aswk kok salaikha, aswk kok salaikha video ponjo khaijak ya nala phaimani. Sundan beng ni khok nerok jale kosai. Mo khumsa rok se. Buphuru phai bo. Sok paikha ta khe ang miya horo maisa bai jorom simi okhlai samani tamjani hwsa hamliya. Gari kai jang oro khe tei thajang phaikha ta. Ma, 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 kwchangmani sunita bahai jang kuchumya sok paikha. Ase tailam bo soina ragya. Hwnkhe sori bui jotono se kuchumjak, jotono kwchangjak, kuchumwi phainala. Hwnkhe nwng kuchumjak khe soina rima se bui bai hinjakna kisa. Sori, sori hinjak soina. Niji kwchangma se. Bo ang tin tangka sogwi nai hini gari kasui phaibo. Kasa jora bo. Hai thangphuru chwng thangphuru to kwchang ba, siyari da tong ba. Sumati bo ayang kuchum jagwi ma phai tongkha po, kut twlangjak ya wngwi. Ani bo tole ang muchungya ma phaikha ta, ang aphuru thangphuru tuni kei phaimani nogo bag jaga chakhe to hai chakhe hinkhe. Hinkhe taikhe samung nangkha ta. Hinkhe tabuk srapsa rest khaigrana. O khwlai se aboni marwngwi tongkha. Mwkhang se masa nai thendrwi. Thani baide phaibai tongo. Wngkha kumui khagwi chanani phaimani ah jagani sanani aro khagwi kwlangdi hinwi. Hinkhe bachwi thani ang thani. Asa bachwi ansa swkang. Naijak ta bo hajing khajak, bo hajing khajak ya, bono hajing khajak ya ma bai kha bwskang nai se. Bwskang nai se bo hajing khajak ya. Ang rok hajing khajak sok pai kha. Tang kha bo wngkha. Chiro bo khijigwi nai tikha pai khini abse obo ya. Ui mola ani obo rogo sijak bai khina. Iko hajing khajak ani khe kugus tang bai kha. Tak sanani mono. Ri rok change khaina gra na saka. Nokni phaimani ri ra change khailiya na, ri kwchang hwnwi hai khe tong tongkha. Hinkhe tahnai waisa phuru norok ani thangnai vlog o jodi norok nai tong hwnkhe ani vlog no regular nai tong hwnkhe saimanano. Hinkhe waisa phuru ang ani dol hinkhe TSR kwtal banai borokno rignai pai rwphaidi hinwi bono rignai pai rimani, bo tini hinkhe Astabol o duty kwlai phu. Bong training paiya kho bwla, hinkhe khwna Narendra Modi phaina naio hwnwi nai, obo tahnai Astabol o phaina naio hwnwi nai, tini simi ko duty return bai kha ta bongno, hinkhe abono ko ano call khai sahoro boro hwnwi nai swnghoro, bo khe mobile se ma muya pho, ma to kobo khai tongmani pho hwnka se thangwi nai saijak hwnkhe ba haino khachigwi se ri phat phat chumui nai phaima pai se hwnkhe bono mobile bo ma muliya bo. Tei masa dolni mobile bai khe ano call khaikha. Bo jaga hinwi. Hinkhe ang bo sokpaijak, hinkhe bo sokpaijak no hinwi saka, hinkhe bo sao ma lainani hinwi, hinkhe mosdeng dingir phaidi hinwi samani balok sukha ano. Je rignai rinya thangphuru aphuru bo sajak, mosdeng se dingwi char phaidi hinwi, hinkhe aphuru bo dorok khorokma thangmani dingri manliya, hinkhe tini hinkhe rwsinai hinwi dingwi nakha. Dingir phaidi hinwi sao wngkha ba, hinkhe horni 9ta jora bong duty. Hinkhe abono hati khaitwi rwnani hinwi tongo, hinkhe tak kisa museum o berai tongmani hinwi logi sani yang oporna selai suka hinwi hinkhe abono tabuk beraitwi korwitwi hinkhe ang bo hati khaitwi thangwi bongno mosdeng tini khe phini hinwi tongo. Nai jang mosdeng dengmani tini bus ma khe rogo teibo twi rok rwjak ya, kunu rwjak ya. Moso kwthwi bai akran mosdeng. Ko akran som kwprap jat bai rwi dengwi rwkha moso kwthwi rwi. Kwbangma se mo ko kuni o khe tamo kisisa hai khe nukjago. Hinkhe tagrwinani bono dagrana manwi o. Hinkhe tabuk ready wngrana ang. Hinkhe nokno samani ang thaisingo ang dol bai malainani hinwi Astabol o sokpaijaknai. Ase bong duty datin paithangkha, 9ta o paina kok saya datin paithangkha, tabuk sanja jora o no. Hinkhe ano text khai sahoro bo ta phaisidi hinwi. Hinkhe thangwi sima tongkha chwng hinwi. Hinkhe abono bo ta phaidi hinwi saphano ma thangsinai, ani hati rok khaijaknai nokni phaimani hati kunu phano kwrwi hinkhe ba. Hinkhe tabuk museum swrapsa berai tongwi tei nogo tongwi seler wngkha ba. Ikomo berainani logi sano wngkha ba. Swrapsa berai tei thangwi phaigrana hati khainani. Hinkhe nokhorlaijak tabuk hinkhe Kormila no call khaimani hinkhe pai tongo chwng tak pai bai kheno hinkhe nokhorwi call khaisinai tola thangwi. Hinkhe thangrana. Ek sapta ni pore ma. Mai mui se mali ang bono khatang mano aswk khe. Thangrana tabuk. Sok pailaikha ta khe museum o aswk tonglai nani sikok hai tongkha andra gundra. Ani bau hati camera tei tongo aro bachai di. Ako police gwja ba salute rwna swrwng tongma khe tako. Swrwngna bai chini rok. Borok kom na tini. Finally, ta khe nogo sokpai mamui rok songbaikha. Eko tok bahan, eko piyojo no hwnkhe asta asta khe rwnyakha, tamo hwnkhe asta khe thogo hwnwi. Asta sara bo tongo, hwnkhe asta khe chana muchung hwnwi kwnwi ri rwkha hwnkhe. Eko tabuk songwi muphun drop. Yang khe toktwi rwgwi tongo. Hwnkhe ani dol bai to malai manwi liya, borokni duty pai thangkha dati no, hwnkhe ba berainai hati simi khai pai phaikha. Yang nari khenda thakol thujak yang bwsa. Hwnkhe tabuk no nogo rogo, nogo phainai mamui songbai drop. Tok bahan songkha, hwnkhe toktwi rwgwi rwkha. Mai hwnkhe to thangna phuru songwi kwlang thangkha, phaikha hwnkhe leng phainai songma glak hwnwi. Hwnkhe tini ani video joto nang sinai. Ko tanai hwnkhe tang mai chanani bagwi ni ready wngjak mai kusuka. Hwnkhe to khenda ni kok maliya bo nogo phaimani simi khenda bising hapjak. Hwnkhe jotono no hor kaham, hai hai next video malai phinai. Tata.